Bosor, norokno tupi kwchak thumriwi, je lal jhanda banriwi, o pujuri kanjak Tiprasarokno Agartala sohoro bora andolon khlai rikha, pahar bhitore andolon khlai rikha. Shanti sena khlaiwi Tiprasa bai Tiprasarokno bulai rikha, toklai rikha. Tini chwng tamo mankha, chwng tini komornani lamao thangwi tongo. Tini Ganamukti Parishadni netarok somajtontro phunugwi tini borok tamo khlaikha, ses porjonto nijini jatini porichoyno komor rinani bagwi nijini bwsano porjonto buini dopha bai je totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladeshni phainai wanjwi bai kalaikha. Je Dosoroth Deb bini bwsajwkno kaikha, je Narayan Rupini bini bwsajwkno kaikha, je Bajibon Reang bini bwsajwkno kaikha, je Mandaini MLA Manoranjan Debbarma bini bwsa khoroknwino wansa bai kaiwi chwngno komorna lamao twlangwi twlangkha. Omo da somajtontro, omo da somajtontro borokni. Aboni bagwino omo simiya takhurok bukhurok. Thanai 25 bosor Bamfront sorkarni somoyo Manik Sarkarni regime-o o ADC amchaio 35,000 totkalin Purbo Pakistan tabukni Bangladeshni wanjwirokno oro purnobason ni twlangkha. Omo simiya bongni 18 ni je nirbachoni isteharo o borom besero wanjwirokno purnobason rinani bagwi borok Forest Ain-no, Forest Act-no songsodhon khlaiwi purno wanjwirokno purnobason rinani bagwi chini Tiprasarokno, Ganamukti Parishad khainairokno slogan rikha. Omtwi khai chini bororok bai borok beiman khlaikha, chini hano se wansarokni thani yapharwi rikha, chwngno komornani lamao yapharwi twlangwi thangkha. Aboni bagwino ang sanani naio, chini bubagra sakha, chwng Greater Tipraland nango, tamni bagwi Greater Tipraland onek borok saimaya. O Greater Tipraland chini ha bo se tongmani, chini laibuma tamo tongmani, chini rajmala tamo swijak tongmani. Totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni Meghna nodi ni yanar porjonto, Burma ni Iraboti nodi porjonto, je Mizoram ni Mamit district o Rengdila tabukbo chini raja ni pukiri kotorma khurjak, aro tabukbo chini raja ni bola kotor takjak pathor ni tongo. Omo simiya Assam ni sei Hailakandi, sei North Cachar, omo bo chini tongmani, o Cachar, obo Cachar tongmani ya, mo chini kok bai kwchar tongma se, chini Cachar wngwi thangkha, sei Assam, abo Assam tongmaya, obo Buru basa bai Assam tongma se Assam, abono chini, omtwi khaino kwbangma chini laibuma tini komorwi thangwi thangwi tongkha. Yango Bangladesh o Parbotto Chattogram ni Bandarban, Khagrachari, Rangamati, yango Sylhet Srimangal, Dulubari, Toilomsara, Sanbari, Biswamani, yango Habiganj district o Chakchari, Kelenga, Sonbari, omtwi khe kwbangma amchaio chini borok tongo. Omo ek somoyo chini bubagra je Chakla Rusnabad, omorok jottono Bangladesh ni Kumilla ni cantonment bwskango tabukbo kotorma khe signboard thepajak tongo Tipra Bazar hinwi, aro Kotbari Lalmai je jat rogo chini bororok tongo. Jora kaisa ang thangwi naikha, chini bororok chini ri borok kanliya, buini dophani ri no kanwi tongbaio. Chini mokolni muktwi kwlaikha. Ang jokhon thangwi naikha, borokno chini hani rignai kwbangma, risa kwbangma twlangwi paiwi, borokno ta waisa chini dophani kanmung kwlangwi, borokno mwchang ri rikha takhukrok, borokno chini dophao kaisa phirogwi tongmani hai kwlaikha. Bubagra bo sao chwngno thansa ni bagwi, o thansa tamni bagwi Bubagra sao, ang nongni thani rangchak risa naiya, don dulot naiya, ang mungsa naiya, norok ano kaisa no ridi, obo wngkha thansa. O thansa jodi norok rikha khai, omoni binimoye norokno ang Greater Tipraland rinai hinwi sao. Aboni bagwino chwng o bubagrani loge chobao sengkrak slamnani bagwi nongni o samono kendroni chini Ratanjoy Tripurano bubagra logi o sengkrak slamnani bagwi bo hai khoroksa borok chini dophani bagwi uansuknai, chini dophani bagwi mukti khiklainai, chini dophani bagwi kok salaino bwskangni 6 tarikho ang oro Smarkhao bono vote riwi chwng chiti rinani nangnai. Tamni bagwi chwng bwskango chini je choba, o choba wngkha chwng thangnani choba, o choba wngkha chwng ha phirok manani choba. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok total 28 ta asonni bisingo chwng Tipra Motha 23 ta asono bwchao, tei paanch ta asono wngkha INPT ni, LIPT ni party, borok bwchao boni chinno wngkha korat. Aboni bagwino sara Tripura o ang tabuk se porjonto bubagra bai observer hisabe chongwi rijakmani ulo ang guriwi naikha bwskangni 6 tarik ebong 10 tarikho chwng o 28 tani bisingo 28 tano jitiwi 10 tarikho bijoy misil. 10 tarikho oroni simino bijoy misil wngnai chini. Norok kono ta uanadi, kono kisu uananani kwrwi kwrwi, abil paitoni mankha takhurok norok. Aboni bagwino ja kisu ani porborti bokta tini bubagra tangwi oro tini phaimaliya, o kokno norokno sukrubwi chini Animesh babu, chini Anthony babu borok norokno sai khwna rinai, karon chwng bubagra bini logi khe phaimani hothat khaiwi bini mungko ekta osubida rwngwi bubagra tini oro phaimaliya, chwngno dagri rohorkha norok thangsidi, ang to somoi ta klai thangkha, aboni bagwi bubagra tini oro phaimaliya. Tobe norokno ang kok ri kwlango, salsa nongni bwskango o mathano bubagrano tubui phainai chwng. Tai takhurok bukhurok, ang tai bisi kok saliya, ang painani sikang o kokno sasinai, chwng agio Congress, Congress, tai wngkorok hinwi chwng kwbangmano kok saka, aboni bagwino chwng kaisa kok tongo, je wngkha wngwino thangkha. Abo sawi hamnani kwrwi saka tiyari bai tongphano sama tiyari tongo. Omono chini bubagra. Jotono no khulumbaikha, Tipra Motha ayuk rwthun, bubagra ayuk rwthun. Hambai.